Te bekkunore jujuan patturu turu, aja gorong tumi bekkune gom ago. Te ecche mui tomaidu amar ei je upcoming music video ba haro lifestyle nine mui hoda no hom. Ecche tomaidu mui hoda hobatte jangor, tumi thumbnail and title an degine tumi buji jeyogoi mui ecche ha bepare hoda hobatte jangor. Te se olode amar Miss Rinki Chakma, aja gorong tumi bekkune tare sino, amar Tripurattun Miss Rinki Chakmare. Te bortomane kunu tar iye do tumi already dekko parapang, Facebook-ot ho tumi nanan jagat tumi post-ot dekko parapang. Te je bortomane kunu amar brain tumor kunu bortomane te ekdom lorai gorer kunu, brain tumor oye tar kunu, tar support lager amattun. Te bab-bei ma-bon lok, hi nang hoide oi, mui hoi ekkani hoda hom ecche se bisoye. Te Miss Rinki Chakma kunu bortomane AIIMS Delhi idu hospitalot age. Bortomane tar kunu surgery guribar kunu tar mane hi nang hoide oi hiju tar amattun hiju support lager tar. Te tumi je jedok paro tumi ecche ei video bo through te jedok jone sor, ekjoneyo miss no guriba biline mui mone gorong, tumi je jedok pare tumi tare bolabol diba. Te jehetu mor ei video bo banade ekkena late oi jeyegoi, late onar karone sinnoi tumi iye mone no goccho je mui hi nang hoide oi support no gorong tare. Ekkena late oi jeyong, thik age, mui besto thana karone mui late oi jeyonggoi. Senotte more homa goccho, video bo jadi madi ani no parong mui. Ane mane hi nang hoide oi onyo amar upcoming music video update tani bad dine mor ei video bo anibar proyojon elo biline mui mone gorong. Te mui do hobor no pang tumi mor ei video bo honon jagattun tumi ei video bo ecche sor. Te jedok jone ecche mor ei video bo sor, aja gorong tumi ecche bekkune help guriba tare. Te mui tarar bank-or details ani jini age, bank details mui bekkani mui screen anot tumi sei paror, plus tumi description ot tumi full details ani pei jebagoi, tara jot nahi tengagun collect gotton donation otte. Ar je QR code to age, scan guri guri tumi QR code to tumi tare di pariba. Te screen anot tumi sei paror QR code to, tumi kunu screenshot mari rago QR code to, and screenshot mari rage rugai tumi je jedok pare tare bolabol to tumi 1 tenga paro, 2 tenga paro, 100 tenga paro, indi undi pocket horochun tumi jigun bango, settun tumi ekjono gom hamotte judi se tengabo tumi donation di paro de oi, tomatte onek, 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 onek mane ekkan dhormo obo mone gorong mui. Te jehetu kunu bortomane amar Changmar, hi nang hoide oi, Miss Rinki Changmar ekku amattun support lager. Te ami honodin mane idikke support do mui mo channel-o honodin tuli no dorong. Te mui ecche ama Miss Rinki Changmatte mui tomaidu ajjur guri mui ecche tomare mui donation dibatte mui tomare ajjur guri mui tomattun bikke magongor. Tumi Miss Rinki Changmare tumi bolabol du, je jedok pare. Noi bile 10 tenga ok, 20 tenga ok, hom tenga noi de. Ekjone judi 1 tenga guriyo dede oi, babi sobe amar Tripurat, amar Indiat, all over Indiat, dejot hudukko Changma agon amar, bekkune judi tare bolabol donne oi, ami je jedok pari judi bolabol dide oi, hamakkai successfully tar ei surgery gan te guri paribo. Ar tumi honojon judi Delhi the thagode oi, ecche mo video bo judi tumi se thagode oi, Delhi judi honojon thele tumi judi tar loi mane hi nang hoide oi dega guribar so ba onyo jagattun je jai tumi Delhi jene tar loi personally dega guribar so goi, donation dibar so ba tar details je patient tar ukko bortomane je brain tumor age, tar problem ano bepare tumi judi ekdom mane nije jene je tumi sogoi di oi, mane tumi details lobar sode oi, tumi je pariba, mui address an hoi dungor. Te bortomane ekkunu AIIMS Delhi hospital-o idu age. Te hospital-ot je jai IRCH building-ot te age bortomane ekkunu 7 floor-ot, bed number olode tar 3 nombor bed-ot, 7 floor IRCH building-enot. Te tumi judi honojon personally dega guri guri donation guribar sode oi, hamakkai tumi visit guri guri tar loi personally hoda hoi ai tumi, tumi tar loi further details-e tumi jedok paro tumi donation guri paribago. Te jai hok, bab-bei ma-bon lok, mui ar ei video bo mui tomar lamba no gurim. Te hi nang hoide oi, tumi je jedok paro tumi tare donation du, tumi 1 tenga paro, 2 tenga paro, 10 tenga paro, 100 tenga paro, 500, 1000, je jedok pare tumi bolabol du. Te mui mo toppettun mui jiddur paro mui donation gurim. Ar tumiyo je jedok paro tumi donation goro, 1 tenga ok, 2 tenga ok, 10 tenga ok, 100 tenga ok, 1000 tenga ok. Bab-bei ma-bon lok, mui tomattun ajjur guri mui tomattun bikke magi dungor. Miss ama Rinki Changmatte tumi je jedok paro tumi tare bolabol du. Tomar jiddur khomota age, tumi jiddur paro tomar bolabolan tumi du tare. Te jate ami successfully amar Miss Rinki Changmare ami aro puron jagat pei para. Bortomane te ekku brain tumor, kuno surgery guribatte gele tar tenga poje lagodon. Te ami jedok pari ami ei video bo through te tumi jedok jone ecche video bo sor, ekjoneyo mane donation no gocche guri no theyo, je jedok pare tumi tarare donation du. Mo account-ot no hongor mui, tara personally je account-o details ani age, se account-o details-ot tumi di pariba. Te jai hok, ecche te iduroi, te bekkuno dega obo aro kuno upcoming music video update loinei. Arekbar mo toppettun bekkunore juju and patturu turu gojenei, mor ecche video bo ibot dujei dilung.